Tu veux qu'on se lie à demeurer au premier amour qui nous prend? J'en ai plus Dieu pour personne. Ah, la belle chose que de vouloir se piquer d'un faux honneur d'être fidèle. Ganarelle, tout le plaisir de l'amour est dans le changement. Vous ne savez pas, croyez-moi, quel homme est Don Juan. Oui, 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 il a épousé Don Elvire. Mais croyez bien que pour sa passion, il aurait fait bien plus encore. Et qu'avec elle, il aurait épousé son chien, son chat. Ou même toi. Eh bien, laisse faire aussi, Caro. Et ne me presse point. Ferez-vous la grâce, Don Juan, de bien vouloir me reconnaître? Je vous avoue que je suis surpris que je ne vous attendais pas ici. Non, c'est pas ça! Il suffit, je ne veux point jouir davantage et je m'accuse même d'en avoir trop entendu. N'attends pas que j'éclate ici en reproche et en injure, non? Non, je n'ai point d'un courroux à exhaler en paroles vaines et toute sa chaleur se réserve pour sa vengeance. Et si le ciel n'a rien que tu puisses appréhender, appréhende du moins la colère d'une femme offensée! Mais l'hypocrisie est un vice de mode. Et tous les vices à la mode passent pour vertu.